Odalisidwa ndi Mulungu satembereredwa. Mulungu akamudalisa munthu amakhala wamudalisa basi. Tikalowa ku Yesaya 22:22 akunena kuti ine ndikatsegula palibe amene angatseke. So Mulungu akamudalisa munthu amakhala wamudalisa. Olo anthu ena sizinawasangalase, Mulungu amakhala wadalisa basi. Ndipo chosangalatsa chakuti mdaliso wa Mulungu susokonezeka. Palibe amene angakwanise kutemberera munthu amene Mulungu wamudalisa. Palibe munthu wapa dziko amene angakwanise kulitseka khomo limene Mulungu analitsegula. Ndipo khomo limene Mulungu walitseka palibe munthu wapa dziko amene angakwanise kulitsegula. Usataye mtima. Ngati iweyo business yakoyo, ntchito yakoyo, utumiki wakowo, banja lakolo linadalisidwa ndi Mulungu, palibe munthu wapa dziko amene angalisokoneze. Usadere nkhawa ndi anthu amene akulimbana ndi banja lako. Usadere nkhawa ndi anthu amene akulimbana ndi utumiki wako. Usadere nkhawa ndi anthu amene akulimbana ndi ntchito yako. Usadere nkhawa ndi anthu amene akulimbana ndi project yako. Chifukwa amene wadalisidwa ndi Mulungu, project imene yasogozedwa ndi Mulungu, yadalisidwa ndi Mulungu, palibe munthu wapa dziko angakwanise kulisokoneza. Ndi chifukwa chake tikapita ku Aroma chapter 8 akunena kuti ngati Mulungu ali mbali yathu, kodi ndi ndani amene angasusane nafe? Ngati Mulungu adatidalisa ifeyo, kodi ndi ndani angatitemberere? Wodalisidwa ndi Mulungu satembereredwa. Khala chete, usadere nkhawa. Mulungu ali mbali yako. Nkhondo zakozo msire Mulungu. Fu amene anakudalisayo ndi amene akumenyere nkhondo. Mulungu akamudalisa munthu, iyeyo ndi amene amamenyera nkhondo munthu uja, so sadandaule. Mulungu amene anakudalisa iweyo ndi amene akumenyere nkhondo zako. Mulungu akudalitse. Amen.